Ah, ball? Saan? Yun ang ball. May nagbabasketball kasi doon eh. Girling Thea. Wow! Ice balloon, tawag niya ball. Bo. Bo. Balloon. Bo. Thea. Thea. Ay, bata. Wala. Pasyal lang dito sa community hall. Kaya tawag ka, oh. Tita Rose. Aliw doon. Ikot-ikot din. Exercise. Let's do some exercise. Wala na. Ang bata, na-stock up. Uy, Alteo! Hi! Dito ka. Tama kay tita. Oops! Yee! Kapit, kapit! Oo. Ano? Kanina na slide. Oo, up, down ka na naman dyan.